ṭhan um ko seh. Tuzan ah hi bantukin amah thangṭhat ding a rak chuahmi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Pathian nih a kan serpiakmi ni le caan ah hin kan hawituat tampi hna cu sizung ah kuah ngai in le micheu kan hawituat tampi hna cu thonginn chungah lungrethei ngai in an um. Mi cheukhat cu ihnak hmanh ṭha te ngei lo, lungrethei ngai ei awk hmanh ngei lo in thingtang lungtang ramtang ah tampi an um. Micheu cu nihin ni ah ngaihchiatnak nih thihlonak nih a tlunhnawhmi hna tampi ngaihchia an um lio caan ah kannih Pathian nih an caah bawm khotu ding in le an caah thlacam piak kho hna ding in nunnak damnak a kan pek caah Pathian min thangṭha in um ko seh. Kan Pathian zeitluk in dah a ṭhat tu zan ah na nun na dam ve mi le ka nun ka dam ve mi hi Pathian nih a sunpar le ngannak langhtertu ding le a ram kauhnak caah Pathian nih hman a kan duh ve caah hin nang le kei Pathian nunnak damnak a kan pekmi hi a si a sunglawi tukmi Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Cathiang tawi tein ka van rel lai. Kan pumh hruaitu dingah Salm fung 26 cang thumnak a fekmi na dawtnak nih lam a ka hmuhsak i zumh awk tlak na sinak nih a ka hruai zungzal. Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan caan ai thlengmi pakhat hmanh um lai lo caah kanmah le kan caan cio te ah Bawi Khrih min in kan dirnak le kan sawm hna hramthok tlam kan si lai. Pathian sinah lawmhnak bia chim hna seh. Hallelujah, hallelujah thiang tukmi kan Pathian van le vawlei a ser zeizong vialte a lianngan tukmi Pathian ka pa nangmah an neitu kan si caah tuzan caan i nangmah thangṭhat awk a rami Bawipa fanu fapa Bawipa ka ruat tikah Bawipa na min thiang kan thangṭhat sunparnak vialte ka pa nangmah ta si ko seh. Tuzan caan ah ka pa nangmah kan thangṭhat tikah hin Bawipa kan thinlung dihlak le kan sining dihlak in Bawipa nangmah kan thangṭhat i Bawipa zeidang zeidang nih Bawipa ka Pathian kan thinlung nak sualnak hnga lo na hla kan sak tikah Bawipa bia ruat bu tein na thawngṭha kan ngeih tikah bia ruat bu tein na hmaika i thla kan cam tikah Bawipa thinlung tak tein thla cammi kan si khawh nakhnga kan caan vialte a hram thawk na dongh tiang Thiang Thlarau daihnak le hnangamnak in Bawipa nangmah nih rak kan umpi ko tiah kan nak kan caan a tangmi dihlak hi a ṭhawng i a liannganmi na kut chungah kan ap. A kan khamtu na Fapa Jesuh min bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biak. Hallelujah. Hallelujah kan dihlak te kan dir hna lai e. Tuzan ah kan dihlak te Bawipa kan thangṭhat hna lai e. Bawipa kai lawm tuk ka phu ka tawk lo damnak na ka pek caah ti langhternak ca kan dihlak te kan zape peng tuah hna usih maw. Hallelujah, hallelujah. Bawipa nih a kan dawt tuk caah kut peng khomi pu kan kan peng lai i Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung bu ko kan theih lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung bu ko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi a no tikah kei zong ka um ve lai. A chungah. Zum tuah nan nung lai. Hallelujah. Lai amen. Zum tuah nan nung lai. Nung lai. Zum tuah na nung lai. Vailam tung i Nunnak ci a luang. Zum tuah na nung lai. Thlan i a thomi Bawi kha zoh tuah. Kawlram i amah sinah kal tuah. Amah nih Damnak an pek lai. Zum tuah na nung lai. Zum tuah na nung lai. Zum tuah na nung lai. Vailam Nunnak ci a luang. Zum tuah na nung lai. Khamtu Bawi nih a ka chuahter cang. Sual muinak chung ka rak umnak khan vanram tiang cu A ka phakter lai. Zum tuah na nung lai. Amen. Hallelujah. Zum tuah na nung lai. Nung lai. Zum tuah na nung lai. Vailam tung i nunnak ci a luang. Zum tuah na nung thlan i a thomi Bawi kha zum tuah. Thomi Bawi kha zum tuah. Khulrang in amah sinah kal. A hmai ceu nih lawmhnak an pek lai. Hallelujah. Oh, zum tuah na nung lai. Nung lai, amen. Zum tuah na nung lai. Tuah na nung lai. Amen. Tuzan ah donghnak bik te kan dihlak te a dawtnak in a kan kawtu timi hla ten kan dihlak Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai i na thinlung dihlak ten vun thangṭhat dingah kan sawm ko. Kan phu kan tawk ruangah thluachuah a kan pek si loin kan sualnak zoh lo ten a dawtnak in lam a kan hruai zungzal tu kan Pathian a si caah a dawtnak in a kan kawltu zangfahnak in a kan auhtu timi hla ten kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Oh, hallelujah. Dawtnak in a kan kawltu, Zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak in a kan cawitu, khuaruah a har. Hallelujah. An chin van ram hmanh ah an um lai lo. A lu cung i hling luchin le an tuknak vuang le mah cun damnak tling kan hmuh cang. Hallelujah. Lei le van hawl ni a tlin lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Mifim pawl mual photer ding le mirum hna ning zater awkah santlai lo rual a kan autu. Amen. Hallelujah. Khuaruah a har chim thiam dawtnak vialte cung i dawtnak hallelujah a zaangfahnak cu kan nunnak a si nunnak a si amen hallelujah a lu cung i hling lukhu le an tungnak khua le hma ahcun damnak ding kan hmuh cang hallelujah lei le van hawi in a za lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Kan sualnak le palnak bangin kan cungah le rusiang lo miṭha bang a kan kilvengtu hallelujah. Hermi vialte sian lo ngei lo a kan petu Bawipa ṭha ṭha sunglawi chin seh. Cung i an tuknak vuang le hma damnak tling ka hmuh cang hallelujah hallelujah lei le van hawi a tling lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si kan sualnak le palhnak bangin palhnak bangin kan cungah leru siang loin oh miṭha bang a kan kilvengtu hallelujah Oh sian lo ngei lo a kan petu hallelujah Bawipa a ṭha a ṭha sunglawi chin seh sunglawi chin seh. An tuknak khua le hma cun damnak tling kan hmu cang. Hallelujah. Lei le van hawi a tlin lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Amen. Domin na no chikhat te Bawipa sinah thla kan cam ṭhan tuan hna lai. Hi tluk in kan sual ko natin kan sual ning a kan lehruh lo tu kan Pathian a si. Kan sual ning tein kan lehru selaw tuzan ah hika hmun a phan kho dingmi ahohmanh kan um lo. Dawtmi u le nau hna hi tluk in a dawhnak a nganmi hi tuzan caan ah Bawipa kai lawm tuk tiah Bawipa sinah lawmnak bia chim hna usih. Kan hal lomi thluachuah ka pe zungzal tu Bawipa nangmah na si. Ka caah a ṭha dingmi hi sian lo a ngei lo tu Pathian nangmah na si. Ka dawtmi ku le nau hna, tuzan ah Bawipa nih hin na halmi lawng in pe sehlaw na hal lomi thluachuah vialte na herhmi vialte pakhat hmanh na thei hnga lo. Sihmanhsehlaw dawtmi u le nau hna tuzan caan ah kan duhmi nakin kan herhmi thluachuah kan pe zungzal tu kan Pathian a si. Kan herhmi thluachuah kan pe zungzal tu sian lo ngei lo in a kan daw zungzal tu Pathian a si caah kan dihlak te chikkhat te Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim ta hna lai. Bawipa na cungah kan i lawm. Sunparnak vialte Bawipa nangmah kan pek. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa sian lo ngei lo ngei lo tu Pathian. Na fale kan caah a ṭhami vialte sian lo ngei lo Bawipa nangmah na si. Bawipa kei nih cun ka duhmi lawng ka theih. Bawipa ka herhmi ka thei tawn lo sihmanhsehlaw Bawipa nang nih cun Bawipa ka duhmi si loin Bawipa ka herhmi thluachuah ka pe zungzal tu Bawipa nangmah na si. Oh, hallelujah Bawipa na ṭha tuk hringhran. Bawipa kan damnak Bawipa nangmah na si, kan luatnak Bawipa nangmah na si. Ka sualnak le ka palnak vialte lehrul law na ka ngaithiamtu Bawipa nangmah na si. Oh, Kan sualnak le palhnak vialte kan chungil i ruh siang lo i miṭha bang ah kan kir vengtu aw kan herhmi sian lo ngei lo a kan petu aw Bawipa ṭha ṭha sunglawi chin seh hallelujah sunglawi chin seh a lu cung i an tuknak khua le mah cun damnak tling kan hmuh cang hallelujah lei le van hawi a tlin lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan hi sia thleng ding sinain Reverend Thawng Lian he Central Area CBCUSA Central Area Pastor pawl tonnak an kal cah khan keimah nih dak tiah ka van chawn ta mi si. Le tuzan ah hin a van i pe awk ṭha lomi thil si cah zei hi dah in cawnpiak hna ning law ṭhat hnga timi kai ka ruah tikah ṭhang tiah kan timi Lai Baibal ca nih a lehpiak a kan palh sual caah holh theih lo tiah a kan lehpiak i cu holh theih lo cun hin ni tiang i a hmangmi zeimaw pakhat pahnih tlawmte kan ummi thil hi zumtu zeimaw kan nunnak zongah fian ngai a haumi thil a si rua ti ka ruah caah khan tuzan mah hi ka van i thimnak a si. Le kan Lai Baibal ca nih hin theih lo, holh theih lo tiah ti tikah hin cu holh theih lo cu zei bantuk khi dah si timi kha kan hon zoh dingmi si lai. Le ka zong ka van tarmi khi Greek biafang a si i khi biafang khi a hmanmi si i tuzan hmun li kan van zoh lai. Hmun khatnak cu Genesis dal 11nak kan zoh lai. Cu dih hnu cun lamkaltu dal hnihnak, cu dih hnu cun Korin kuat khat dal 12 le dal 14nak ah khi biafang a hmannak kan van zoh lai. Khikhi glossa timi si, Greek biafang in si. Glossa tiin rel a si. Mah khi biafang khi cu holh dang holh theih lo timi kan Lai Baibal ca nih a kan lehpiakmi zawn paoh ah khan mah khi biafang khi a hmanmi a si ti kha nan van theihnak dingah chim ka duh. Le cucu pakhatnak ah Genesis dal 11nak ah zeidah kan hmuh ti si si ahcun Babel innsang an sak hlan ah khan vawleicung miphun vialte nih khan holh phun khat te lawng an rak hrawm. Holh phun khat te lawng an rak i hrawm i holh phun khat te lawng an rak holh. Asinatein Pathian nih Adam sin zongah si ah Noah sin zongah nawlbia pek tam hna cu te le fa tampi nan nei lai i vawleicung khuazakip ah nan i ṭhek lai tiah a timi hna kha Pathian nawl kalh in i ṭhek lai lo kan i ṭhek lai lo ca hmun khat te kan um lai hmun khat te inn kan sa lai i tiah Pathian bia kalh in khi inn nganpi kha an sa. Le Biakam Hlun cu Hebrew ca in ṭialmi si ti kha nan theih dihmi si. Sinain BC 300 hrawnghrang i anmah sal an tan hnu in Babylon sal an tan hnu in a phun kip ah ai ṭhekmi a hlei in Egypt hrawnghrang i rak ummi Jew miphun pawl kha kum 200 300 an ram in hmunhma dang ah an um tikah khan an holh an philh cang caah anmah nih an rel khawh dingmi tiah cu lio i an rel khawhmi Greek biafang in Greek holh a rak si i cucu an rak lehpiak hna. Cucu Septuagint ti zong ah an auh i scholar minung 72 nih an lehmi cu Biakam Hlun Hebrew in ṭialmi kha anmah Hebrew miphun an fale lila nih an rel khawh ti lo caah khan an rel khawhmi Greek ca in an lehpiak hna i mah khi biafang a si. Hika zawn i Genesis dal 11nak caang sarihnak zawn te khan zeidah a tial ti si ahcun cucaah cun pakhat le pakhat an holh an i hngalh khawh nakhnga lo vung kal u sih law an holh kha vung danter dih hna u sih a ti. Hika zawn ah hin kan Lai Baibal ca nih cucaah cun pakhat le cucaah cun pakhat le pakhat an holh an i hngalh khawh lo nakhnga ding caah vung kal si law an holh kha vun danter hna sih tiah a ti. Le khi pakhatnak biafang i a hmanmi te khi khi pakhatnak biafang ah khin cun cu an holh va danter hna sih tiah a timi zawn ah khin kha glossan timi khi biafang a hmanmi si. A tang deuh tu ahcun phoneme timi fang a hman i cucu phonology ti zong an timi holh aw voice tinak khi si ko. Sihmanhsehlaw amaru cu glossan timi pakhatnak holh an holh vung danter hna timi a voi khatnak bik holh timi a langhnak a si i cu ahcun khi biafang khi a hon hmanmi si. Cu glossa timi cu zeidah sullam si ti ahcun tongue si language nak si ko. Hi lei kan lei hi mu kan lei ti si lo si le cun holh tinak si. Lei a ti tikah khan minung lei bak chim duhmi si ko. Cucun holh ti cun holh bak si ko. Holh kan timi cu grammar um, mo structure um. Cucaah holh cu i palh sual ahcun pakhat le pakhat i theih lo sang. Keimah ti ding hna khan kanmah an ti sual ahcun a ngaitu nih khan minung tampi a ruah cang lai cu ti bantuk pawl kha si. Cucaah holh zongah khan structure ti kha um viarmi si. Cucu language kan timi cu a si. Cucaah a tang zong ta kan piak hna. Let us go down and there confuse their language so that they may not understand one another's speech. Hi biafang khi an hmanmi si ti kha pakhatnak bik ah Bawipa nih cu holh phun khat lawng hmangmi kha anmah Bawipa dohkalhnak ca an hman ca Bawipa nih holh dang mah vialte a kan holhter kha si. Cucaah si kha anmah le mah kha an i chawn kho ti lo. Holh dang cio an hmang cang. An i thei kho ti lo. Sobul ka pe tiah tlakrawh hna pek a si cang. Mah kha bru bra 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 tin holh kha si lo cu mu. Tuluk holh holh mi pa um cang, India holh holh pa um cang, te ko sih. Kha pawl kha an holh an i thei kho ti lo. A voi khatnak Bawipa nih holh a ṭhen hna caah khan. Ca ni ca cun an holh kha minung holh si ko nain i theih lomi holh ah cang cang. Ca theih lo timi kha khi fian khawh lomi kha si. Theih lo ti tikah khan fian khawh lomi kha chim duhmi si. Atu Greek ca ka ṭialmi zong khan nan fiang kho lo cu si lo maw? Atu holh si ko cu. A thiammi cun kan rel khawh ko cu si lo maw? Kha kha si. Nang na ca cun holh theih lo si ko ma khi. Sil sila theih lomi ca si. Mah kha kha sullam si ti kha pakhat nak chim ka duh. Pahnihnak ah Pentecost ni ah zeidah hong cang timi kha kan hun zoh ta lai i Pentecost ni ah hin zumtu vialte Jew miphun vawleicung i Pathian a ṭihzahmi God's fear Pathian a ṭihzahmi Jew miphun zumtu vialte kha vawleicung an i ṭheknak hmunhma in hmunkhat te ah Pentecost puai zawh dingah an rak ra i ram 15 in maw ram 15 in an rak ra. An rak ra hna i cu ahcun Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna a kamh ning bantuk hna tein Thiang Thlarau kha a hung ṭum. Cu tikah zeidah a cang ti si ahcun ka van rel ta lai. A hme pathumnak in lamkaltu dal hnih cang thumnak ah cun meizi he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i an um, a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Le leite tiah ti kha kha thlarau kha zumtu hna cio cungah khan leite bantuk a lang ti tiah ti cu mu. Glossa ka chim cang kho glossa timi cu lei sinak lei sinak si ka ti cang kho. Cucun holh dang cio in Thiang Thlarau nih a pek hna ning cio in an holh e tiah ti. Le hika zawn hi phun dang chim ahcun Babel lio i Bawipa an rak ralchanh ruangah miphun phunkhat kha an holh a ṭhen ṭhek hna i Bawipa nih a ṭhen a ṭhenmi vialte hna kha vawleicung ah miphun vialte holh ruang kan i ṭhen dihmi kha Jesuh Khrih thawngin Thiang Thlarau a ṭum ṭhan tikah cun holh dang i holhmi vialte zong kha hmunkhat ah kan pumh ṭhan timi sullam khi si. Bible innsang i a kan ṭhekmi kha Pentecost Bawipa nih a kan pumh ṭhan. Cucaah an holh ai dangmi hmanh kha Thiang Thlarau nih a umpi hna caah khan Parthian pa nih amah a holhmi, mo Galilee pa nih amah holh holhmi kha anmah le holh cio an rak i thei ti si. Cucaah Bawipa nih funtom hna anmah zong an khuaruah a har tuk i a tangah a hme hleikhatnak ah Judah mi kan si ah Judah phun aa hrawmmi Gentile mi kan si ah cu a cheu cu Krit tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi hna kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin kan theih cio hna tiah. Tuluk pa nih amah Tuluk holh tein holh ko natin Thantlang hna holh in kan rak theih ai. Cu bantukin cu Bawipa nih rak ṭhekmi hna kha Jesuh Khrih thawngin a van pumh ṭhan hna. Phundang cu cucaah Khrihfabu kan timi cu pumkhat kan sinak kha si. Ni nikhat Bawipa nih kan zapi tein miphun phunkhat ah kan pumh ṭhan te lai. Van thar le vawlei thar ahcun. Vawlei ahcun holh nih a kan ṭhenṭhek rih. Holh ruang hmanh ah hmunkhat ah pum kan duh ko zong kan i pum kho lo. Holh ai dangmi hra cu ti awk ṭha lo cu teh. Sinain Jesuh Khrih rak ṭum ṭhan te tikah cun khi Thiang Thlarau nih a rak langhter chungmi chikkhat langhter chungmi kha miphun dang vialte kha holh an i fian khawh bantuk te khin ni kha cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a fale vialte sorry a mo a simi Khrihfabu kha a kan pumhkhawmh te tikah cun kha Genesis hlan Babel innsang hlan i miphun phunkhat kan si mi bantuk khan Bawipa nih a kan tuah ṭhan te lai timi hmelchunhnak a si. Korin kuat hnih Korin kuat khatnak chungah zeidah a hung lang cun cu holh kong cu holh dang kan timi cu a rak lang ṭhan i sihmanhsehlaw ka chim bantuk Lai Baibal ca nih khan holh theih lo tiah an kan lehpiak caah khan kan confuse nak kha a si. Holh dang hika zong ah kha biafang thok a hman. Cu holh dang holh khawhnak cu Korin Khrihfabu sinah Paul nih a langhternak cun thlarau pekmi laksawng a si. Phundang chim ahcun mi holh a cawn bak lomi kha holh khawhnak a pek. Cu thlarau laksawng rak si. Te ruangah Khrihfabu hmasa an rak si i hmun kip ah thawng chim ah an rak vak. A theih bal lomi miphun he vai tong an holh a thiam ti lo. Holh le tu le an ti lo. Kha tikah thlarau nih laksawng a pek i kha miphun a cawn bak lomi holh kha holh khawhnak a pek ko hna. Sinain atu chan thar i atu ka chimmi holh phun khi cu a si lo ti kha cu nan theih bak hau. Khi cu holh zong a si lo cu. Keimah zong hi kan chim hna lai. 2004 lio ah hin Kawlram ah Karen pawl sinah thla thum chung kedin sin tang ka rak kai bal i holh theih lo tiah kan timi ka rak holh bal ve cu. Natein zeidah si tiah cun an kan cawntermi si. Na practice lai e na holh te ko lai mah ten ra te ko lai te an kan ti. Le kan rak ti ve ngai taktak. Rawl ulh ti bantuk le kha lio kan rak kal saling khi si. Ka rak no lio te kum hlei si kum hlei ka rak si lio si. Cunatin Pathian biatak chungah thuk deuh in kan rak pil hlan a si cah khan thlarau lei ah bawhte kan rak si lio a si cah khan an chimmi paoh kha um e tiah kan rak ti ko. Bawipa nih kan sual a kan ngaihthiam caah cuti hraw cun dantatnak ca kan pe lem lo. Korin kuat khat dal 12 cang 28 cang riatnak ah thlarau laksawng phun kip a pekmi hna kong kha a van chim i 28 nak ah zeidah zei pawl dah kan pek hna a pek hna ti ahcun cu bantuk Khrihfabu chungah hin Pathian nih mi cu an umnak hnga ding cio ah khan a chiah hna. Hmasa bik ah lamkaltu chiah hna, a pahnihnak ah profet pawl, pathumnak ah cawnpiaktu pawl, cun cu hna a hun zultu ah khuaruahhar a tuahtu pawl, cun cu hna a hun changtu ah damter khawhnak pek a simi pawl, asiloah mi bawmh khawhnak pek a simi pawl, asiloah mi hruai khawhnak pek a simi pawl, asiloah holh theih loin holh khawhnak pek a simi pawl kha holh theih lo tiah kan lehpiak. A kal ning ti ahcun asiloah mi tin let seh law asiloah holh dang in holh khawhnak pek a simi pawl tikhin na sila fiang deuh ngai dingmi khi si. Cucaah holh theih lo tiah an timi chanthar i kan kalpimi holh theih lo hi a um lomi an ṭawn copmi si. 1900 le kum khat in US ram in ai thokmi si. Azusa Street in siseh, cucun hmun khat min ka van philh sual, Bethel ti si i Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Khrihfabu a hlei in vei ah St. Augustine ti hlan deuh vak zong kan kal ka si ahcun kha in kum thong thong kha le zakua tiang ah zei bantuk Khrihfabu tuanbia hmanh ah tu chan thar holh theih lo timi um balmi si lo. Cuti si ahcun Thiang Thlarau nih kha laksawng kha kha kum thong khat le kum zariat chung kha Khrihfa kha vialte Khrihfa mi kha rak pe hna lo ma si hnga ti ti ding ti kha um cu. Sihmanhsehlaw a si lo caah si. Thlarau laksawng si lo caah si ko. Siseh cu kha kum thong khat le kum zariat chungah Pathian a ṭihzahmi zumtu tampi an rak um. A pek hrim hna lai. Thongkhat zakua tu atu charismatic movement kan timi Pentecostal pawl an van kal hnu tu ah khin hihi an hon kalpi mi si. Pentecostal pawl hawi hna nih cun holh theih lo holh khawhnak atu an mah nih an kalpi holh theih lo holh khawhnak hi khamhnak hmelchunhnak si. Na holh khawh lo ahcun khamhnak na co lo ti tluk tiang in an kalpi caah cu cawnpiaknak a palh taktak mi a hmaan lomi si. Curuangah tuzan i chim ka duhmi cu pakhatnak ah hi lamkaltu dal hnihnak hi a langmi holh dang an holh cio ko nain anmah holh in theihnak cu Pathian nih vawleicung vanrang tang i ummi zumtu vialte kha hun pumh ṭhan hna i Bible i a rak kan ṭhekmi kha Jesuh Khrih thawngin na Thiang Thlarau a hun ṭum hnu ahcun Thiang Thlarau nih pum khat ah a kan ser ṭhan i cu van, van, van thar le vawlei thar silosile vancung khua i kan hei teh ti dingmi khi si. Atu zong ah zumtu tampi vancung an phan cia cang. Si lo maw? Kanmah miphun chung zong zumtu tampi an phan, Tuluk pa zong phan, India pa zong phan. Van ah an i chawn ko lai cu tu hi fiang ko cu. Cu lawng si loin Biakam Hlun ah pakhat ka van lanhtak na tein Isaiah 28 dal hlei dal 12 ah khin hi holh theih lomi theih lomi holh hi Pathian biaceihnak hmelchunhnak a si te lai tiah Israel miphun kha Isaiah nih ralrinnak a pek hna. Cu sullam cu zeidah a si? An theih bal lomi holh Assyria pennak nih a rak tuk te hna lai i a rak tei te hna lai, a rak lak te hna lai ding kha chimmi a si. Jew holh zong thiam lomi anmah Assyrian holh an theih bal lomi holh a rak holhtu hna minung pawl kha an rak ra te lai i cu an theih bal lomi holh a hmangmi hna nih an rak tuk an rak tei te hna lai nak ding kha si. Cucun holh dang holh khawhnak thlarau laksawng hi kan rel ṭhan tikah thlarau laksawng lakah a niam bik a si, a hme bik a si. Nan i pum holh dang in nan holh cio lula i cu holh cu an theih lo ahcun zeidah ṭhahnem? A let tu lo ahcun ti si. Le leh khawhnak ding ahcun holh a si hau cu aw. Tu Mirang pawl thawngṭha kan chim kan in leh piak hna cu. Kawl pa nih thawngṭha chim kan leh khawh cu. Sihmanhsehlaw buri bara cu leh phung si lo cu. Kalet a timi pawl khi lih le hrokhrawl lawng te si. Pathian hi ṭha tuk le a bia a min in duh paoh i kanmah diriamnak in kan duh paoh kan tuahmi hi kan tuah ning kan sual dan a kan tat lo caah kan minung lehlam a si. Ananias le Sapphira bantukin Khrihfabu hmasa tuanbia ah Peter an hlan ruangah Thiang Thlarau nih bia kan chung bak ah thahmi hna bantuk khin ni tiang Pathian rian ṭuan sehlaw a kan thah dingmi kan tam tuk cu. Pathian zei kan rel lo ning kan duh paoh in kan diriamnak in kan kal ning. Cun Pathian kan thangṭhat tik kan biak tikah hin kanmah diriamnak si bal lo ti kha kan theih bak a hau. Pathian hi sunpar lengnak pe awk tlakmi si kan pek bia tu ka si. Nangmah diriamnak si lo, keimah diriamnak si lo. Sihmanhsehlaw cu kan pek tikah cun cu Pathian nih cun cu thangṭhat awk tlak Pathian, cu bia awk tlak Pathian a kan sertu pa hmai kan um tik tu ah lunglawmhnak kan khat. Cutu cu si. Cucaah mei hi holh dang holh khawhnak ti tu kha si. Sihmanhsehlaw ni tu chan tiang ahcun cu bantuk cu Khrihfabu tuanbia hmasat bantuk in khan cawn bal lomi ruah lo pin holh khawhnak timi cu a um tuk a um lo tiah an ti. Missionary pawl cheukhat sin a phan tawn tiah an ti. Mission an va ṭuannak i an theih bal lomi holh sin thawngṭha an van chimnak ah khan zeimaw sinah khin pakhat pahnih a tla tawn an ti. An cawn bal bak lomi holh khan va holh khawhnak nawl Pathian nih laksawng a pek tawn hna. Ti kha si. Sihmanhsehlaw cu a si ti kha hika chim ka duhmi si. Donghnak ah fun ka duhmi cu Pathian kan thangṭhat kan biak tikah hin ṭihzah upatnak kan thangṭhat kan biak a hau. Burbur in um phung si lo. Mah diriamnak in cawlcangh phung si lo. Nadab le Abihu zong nih khan Pathian nih hi lawng hi bantuk mei hi nan hman lai cu tiah timi hman lo caah anmah duhmi paoh mei in hman caah van in mei in anmah anmah unau lila kha tlangbawi a thah ko hna. Paul khat dal 14 cang 30 le cang thumnak ah Paul nih kha holh theih lo i duh paoh in nan holh ahcun tin pei maw nan si lai cu tiah timi hna kong i Pathian bia a chimmi cu. Zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lopi in um awkah si loin dai te le rem tein um awk tu a si ti. Rem tein, dai tein. Nangmah Pathian na thangṭhat dak nih hawi dang nu pa kha serem lo in chiah cu kha si awk si lo. Tulawng si lo, a tang ah ka van rel ti lai lo e. Ah, sorry, 23 nak ka van rel ta ko lai. 23 nak ah. Cucaah Khrihfabu cu hei pum u law, cun nan i pumhnak ah cun nan dihlak in holh theih loin hei holh u law, mi pakhatkhat maw asiloah Pathian bia lomi ma rung lut seh law, mihrut ah an mihrut an ti ko hna cu cute ti si. Thawngṭha chimtu kha duh deuh u, thawngṭha chim thiamnak tu kha duh deuh ti kha a kan cawnpiakmi si. Tawi ti lawng chim khawhmi si hin fian zong fiang tuk lo lai natein holh theih lo kan timi hi a um lomi si. Holh dang ti tu si. Holh dang holh khawhnak cu thlarau nih a pekmi laksawng a si. Sihmanhsehlaw tuchan ahcun cu a um ti lo tiah ti khawh a si. Cu holh dang holh khawhnak cu Pathian nih amah sunparnak ca thawngṭha chimnak ca mi pek tawn hna silo sile holh dang a hmangmi sinah amah holh tein Pathian he i pehtlaihnak zong thlacamnak ah maw a hman tawnmi a si. Thlarau laksawng cu midang caah pekmi a si. Sihmanhsehlaw holh theih lo cu mah pumpak ca lawng a si tiah Paul nih a ti. Ca thlarau laksawng cu midang ca ṭhathnemnak Khrihfabu a pum ṭengnge ṭhathnemnak a si natein holh dang holh khomi cu amah ca lawng ah a si a ti. Phundang chim ahcun midang ca ṭhahnem lomi si ti tiang zong khi a kan ti ṭhanmi tikah hin hihi ṭha tein kan ralrin a hau i thil kan tuah lai ah kan zumh lai ah Pathian bia ṭha tein kawl ta ralring tein Pathian kan fuh pan ding le Pathian kan biak dingmi hi tuzan zong thazaang pek kan duh hna si. Kan zapi ca Bawipa nih sunnak kan pek piak ko seh. Amen. Cam hna usih. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl ngeitu Pathian na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si dih ko hna seh. Nihin chun zong Bawipa na dawtnak thawngin chun nitlak kan ton kan lennak le rian kan ṭuannak cio zongah dam na tluang tein Bawipa lam na kan hruai caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Bawipa cu lawng si loin tuzan caan hna zong nangmah thangṭhatnak hmanh ah hi vialte minung hna zong Bawipa na kan chuahter dih caah hin na sinah kan i lawm ko. Bawipa cu lawng si lo tuzan nangmah kan thangṭhatnak hin Bawipa nangmah sinin na thluachuahnak kan hmuhmi zong kanmah le kan sian tawk cio na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi chaw hi Bawipa nang nih kan cohlan piak na kan cohlan piak zong kan zumh caah na sinah kan i lawm. A petu hna kan dihlak cungah na thluachuahnak um ko seh. Kan caan a tang rihmi kan chun kut thiang kan ap khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Hi lei nun hi a fawi lo, Khrih hnu zultu si a har ko. Vanmi hmanh kal lonak lam cun vailam put cu a kan fial. Kan tlunnak a hngal ko, kan chambau zia zong a hngal ko. Zeiruang hin Bawipa hi lam ah na kan hruai theihthiam a har. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca ni til lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca a thar lengmang. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain Thangṭhatnak hna ka co i thangchiatnak ni ah ka zul ṭhan. Tu hmuhmi lawmhnak thaizing ah ngaihchiatnak an cang dih ṭhan. Zawtnak ni ah ka tlun caan, thazaang der in ka um caan. Zeiruang hen Bawipa hi tuk na ka tuarter theihthiam a har. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca ni til lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain. Zumhnak in kar ka hlang i kei caan i til lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca ni til lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cathiang rel ding in Bawipa ṭihzahnak he dir kho paoh dir hna usih. Tuzan cathiang kan rel dingmi Salm fung za le fung sawma le fung sarih caang khat in caang nganak tiang si lai i kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu lo Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak rel ṭi hna usih. Ka zaangfah ko, maw Pathian, ka zaangfah ko. Himnak hmuh duh ah nangmah cu kan fuh. Thlichia ṭihnung a dih hlan tiang na thlazung in ka huhpheng ko. Cungnung bik Pathian cu ka auh. Ka herhnak vialte a ka petu Pathian cu ka kawh. Vancung khin a run ka leh lai i a ka khamh lai. A ka dohtu kha a sunghter hna lai. Pathian nih cun a fekmi a dawtnak le zumhawktlak a sinak kha ka cungah a langhter lai. Miseh hmang chiandeih hna lakah ka it. An ha cu fei le thal bantuk an si. An lei cu kongthun har bantuk an si. Maw Pathian, na lianngannak cu van ah khin langhter law na sunparnak cu vawlei cung dihlak ah hin langhter ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Kan ram kan ti la maw? Kawl vei ah khin Myanmar kan ti la ti. Kawlram ti hi ka duh sisai lo, Kawl pawl ram lawng si lo ka ti le. Vei ah khika kan um lio ahcun cawnpiaknak paohpaoh hi teacher sia te lawng nih he chim i siangngakchia nih chimnak caan khi a um bal lo. Cuticun rak kal a si. Hika ahcun cawnpiaknak neih tik zongah siangngakchia nih khan hal i holh ve i biaruah in i ruah khi a si le. Cucu ka thinlung ah a cuangmi cu Pathian kan thangṭhat ning zong hi Bawipa nih lam a kan hruai i hramthok thlacam zong kha pakhat lawng cam loin kan dihlak te kan i tel. Bible ca zong hmunkhat te kan rel ṭi hna, thla kan cam ṭi hna mi hi a sunghlawi taktak mi a si. Kai pum la tiah khin special in kan chuah hnawhchan thawngṭha chimtu kan sawmnak caan a si la ti khi a um ti lo. Thangṭhatnak zong hi special a si, thlacamnak zong hi special a si. Thla kanmah tein kan cam Bawipa kan thangṭhatmi hi a sunglawi tuk a si. Cucu a hmu fiangmi hna nih cun voikhat te van i pumh lo hi thil pakhat a thlaumi bantukin thinlung bantukin a neimi minung nan karh chin lengmang ti kha kan hmuh i nithum nizan pumh zong hi biakinn kan khat cuahmah cang. Kan senior nih na kam a lawngmi kha thluachuah pe law tukum ah cun kan khat bak la ti le vei ah tukum mi kan khat taktak nak hnga ding zong kha thla cam lengmang ding a si lai ti kha van chim ka duh. Bible cathiang hmunkhat ka te van rel ta ning law cu hoih cun thla kan cam hna lai. Roma ngan 12 pakua nakin ka van rel lai. Nan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng ko u. Pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i dawt cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Fakpi in rian ṭuan u, nan tha thu hlah u. Bawipa cu nan, nan thinlung taktak tein a rian ṭuan u. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harsatnak nan in tikah lungsau thinfual in um u law thla cam zungzal ko u. Harsatnak nan in tikah lungsau thinfual tein um law Pathian chim zungzal ko u, Pathian sinah au lengmang ko u ti a si bantukin i dawtnak siaherhnak um lo ahcun thlacam nun hi a har tuk. Mah ca lawng thlacam cu a caan a tawi tuk. Thlarau lei siaherhnak taktak he thlacam ahcun campiak ding hi a tam tuk. Le cucaah cun tutan zong hi kan fale 50 in 70 karlak hrawng atu hi middle school pawl zanlei fatin te hi atu hi cawnpiaknak an neih cuahmah lio a si. Kan fale hrimhrim nih Pathian dawtnak an hngalh i an ṭin tikah cun ka pa ka ngaithiam, ka nu ka ngaithiam ti i Pathian an fiannak nih khan ngaihthiam hal duhnak thinlung tiang a phak khawh nakhnga biatak tein thla kan cam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Pahnihnak ah cun hmaizarh hi nithum nizan khin bupi ṭhangphawknak program kha thok a si lai i Reverend Dr. Sang Tin Uk nih caan a kan hmanpi lai. Singer zong kha Pathian nih a hman taktakmi Mizoram ah kanmah idol khi Becky zong kha si lai. Cucun gospel singer bak a simi vei ah duhsak i timi zong khan si lai i zan chiar ten hi ka hmun ah hin Bawipa kan thangṭhat hna lai i a si khomi le bang cu mah tein thlacamnak tein atun rak i timlam hna si law rak ap hna si law ti zong kha sawm kan in duh hna. Rian kan ṭuan lengmang vocation thlarau caah lak zong hi Bawipa nih cun a remruatmi a si lai ti ka zumh. Kan thinlung biathlehnak he thla cam cio hna sih tiah sawm nawl kan duh hna. Cun cincik thlacamnak kha hika hin kan pastor Zahelian nih a van thlah te lai i hawi nih an in ham khanh sual la ki caan te hi thla ka rak cam ve la thlarau tlau tlaihnak hnga dingah tiah biatak tein rak i ham ve u law a tak tein kun khawh zong kan rak zuam hna lai i thla kan cam hna lai ti kha sawm nawl ka van duh hna. Atu vei hnulei kan chi cangmi kan ti lai nain kan thinlung nih a pal pengmi kan ram van cuan ṭhan hna usih law nai ah ngakchia tete kha bom ah an bom in an thlak hna i dawtnak ruru hrang hrang in dawtnak tel lo bakin kanmah duhmi a tlin khawh nakhnga tiah bom he chet tiah ngakchia zong a that cuahmah mi uknak uk ai timmi hna hruainak kan timi chungah zeimawzat he kan kal lengmang ko caah election zong tuah an timh i cu vialte kong ah cun Pathian chim lengmang ko hna sih ti kha van chim kan duhmi si. Cun kan umnak kan ram zong a si ve taktak mi US ram ca zong a thlacam hna sih law atu hi daihnak ah Bawipa nih a hman cuahmah i vawlei cungah khi daihnak ramkip ah sertu ah kan president zong a hman cuahmah i zeidang zeidang ah palhsualnak a umnak hnga lo Pathian sinah chanṭi hna sih law cu vialte cu thla kan cam lai. Tuzan ah thawngṭha chimtu ding a fapa nunnak zong Pathian sinah kan chanṭi hna lai. Kan dihlak a dir kho ngawt paoh cu kan dihlak a vei ah kan dir hna lai i Pathian sinah thlacamnak kan nei lai. A donghnak keimah nih ka van siam te lai. Thlacam ṭi hna sih. Hallelujah. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian. Tuzan caan ah na hmaika kan rak ra. Kan sualnak vialte a kan ngaithiamtu Bawipa. Hi vialte leiba na kan ngaihthiammi hi i lawm lo awk ṭhalo a si. A fiangmi nih cun Bawipa na hmaika rat i thangṭhat hi Bawipa kan leiba a si hi kan hngalh i Bawipa na hmaika ah thilrit maw zeimaw zeimaw kan nunnak a ummi vialte chimh lengmang hi fa dirhmun in na kan cohlannak cungah Bawipa kan tlolh sualnak zawn a um lengmang nain tuchun ni tiangah khuaruahhar in nangmah nih lam na kan hruai na hmaika chuak kho in hi Khrihfabu zong Bawipa na kan hman cuahmah caah kan i lawm tuk. Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Atu caan ah kan fale minung 50 in minung 70 karlak Bawipa kum kum kua in Bawipa kum 14 karlak hrawng Bawipa kan Pathian atu hi nangmah hmaika Bawipa kun cuahmah thlaza an cam lio caan a si. Bawipa cawnpiaknak an neih caan a si. Tang sarih Bawipa an si kum 12 Bawipa atu hi Siama Cross le Sia Jerry hmang in cawnpiaknak an neih cuahmah lio a si. Kan fanu kan fale vialte an thlarau he Bawipa nangmah nih Bawipa na khamh cangnak kha anmah nih an hngalh i an tin co ve i cu an hngalhnak nih Bawipa an hnu lei ah an palhnak vialte ngaihthiam halnak he mitthli he inn ah a ṭinmi an si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih nangmah nih Bawipa fiannak in rak i langh ṭhan law nangmah nih Bawipa ho set dah na si ti kha rak i hmuhter ṭhan hna law Bawipa nangmah nih sunparnak co ko te na sinah thla kan cam. Bawipa hmaizarh ah nangmah nih Bawipa lam na kan hruai i CEBC nih ṭhangphawknak program zong hi vawlei kal ning in kal lengmang ti ding a si lo, zumnak tu in kan kar hlan awk a si tiah Reverend Dr. Sang Tin Uk Mang in Bawipa cawnpiaknak le Bawipa program nei ding kan si. A hlan kan ten Bawipa Khrihfabu zong nih thla kan cam i na hmai ah kan i chim lengmang bantukin le Bawipa aw zai in thangṭhatnak pe dingin minung pahnih kan far le hna zong Bawipa atu hi timhtuahnak kan nei. Cu vialte zong Bawipa nangmah nih Bawipa na hngalh dih. A hlan kan ten Bawipa nangmah nih Bawipa na kan timhtuah piakmi hmanrua ceu an si khuakhangtu ceu kan si. Bawipa nangmah nih dawnkhantu zeihmanh um lo ten a di a dong tiang te caan kan hmang kan tinak lawng si loin Bawipa kan chung nun sin hrim ah thar chuahnak Bawipa nun thar na in na hmai ka ah a nungmi raithawinak bantukin kan ruahchannak ruangah lungdong lo ten lungsau thinfual ten na hmai ka kun i a rak ra chin lengmang mi kan si khawhnak na thiang thlarau rian ṭuannak he Bawipa he takan Bawipa takin tel rak kan telpi lo nunnak rak hmang ko Bawipa kan hnu lei ah Bawipa kan kaltakmi kan nu le kan pa kan unau umnak Myanmar ram ah Bawipa a ummi vialte hna kan thei ṭhan hna ruru hrang hrang in mah rumnak mah miaknak le mah ṭhatnak ca lawng i khuakhannak tangah an um lio caan ah hin hechet tiah bom an cheh hna i thimnak le bawi si khawhnak lam an kawlmi chungah hechet tiah Bawipa o mi an ṭhihpheih hna i mi thinlung lak an i timh lio a si. Hi a ding lomi le ṭha lomi hi o teirul chamnak hnga dingah keimah ṭuanvo a si. Lungkak thinkak ah Bawipa nangmah nih ṭuanvo na lak dingmi na dolter hna dingmi hi a caan a ro ruangah Bawipa thla cammi vialte zong kan lung a dongh sualnak hnga lo, nangmah zumtu zong kan lung a dongh sualnak hnga lo, nangmah lila nih Bawipa kan thla. thlacamnak zongah thazaang kan pe ṭhan na nun kan hmuhter ṭhan la cu nunnak in hi ram caah kan aunak aw hi a dai lei si lo thang chin lengmang na sin aumi kan siter ko te na sinah thla kan cam na kan leh hrimhrim te ko ti kan zumh ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim atu ah kan ram a simi American ca zongah thla kan cam ṭhan kan president nih hechet tiah hmunkip ka kip ah buaibainak vialte ah Bawipa nu chan pa chan dirhmun taktak in Bawipa daihnak a ser cuahmah mi thlawn a chuahnak tete kan hmuh i a karlak ah cawlcangh thiam lonak le zeidang i palhnak ai thias sualnak hnga lo ding zongah hika hmun ten kan Khrihfabu zong nih kan au ve lengmang nak kha tuchun ni tiangah Bawipa na kan theihpiak ko ti kan zumh. Bawipa vawleicung hruaitu hna hi tilak bantuk a ti tilak nih a hruai bantuk in Bawipa nangmah nih na hruai khawhmi hna an si kan i fian caah nangmah sinah kan chim lengmang nak kan kun ve lengmang nak hi Bawipa khuaruahhar in rian na ṭuannak na kan hmuhter cuahmah mi cung zongah lawmhnak bia kan chim. Tuzan caan zongah na fapa nih a phuan lai dingmi na bia lila hmangin hika hmun ah rak rami vialte online ah rak ngai a thei hnga dingmi vialte nunnak ah nangmah lila nih Bawipa rian ṭuan ṭhan law Bawipa kan Pathian tuzan caan ah hika hmun ah caan kan hmannak vialte hi phil khawh lomi chinchiah awk a tlakmi caan sunglawi nangmah nih na kan hmanpi na kan telpinak kha a tak in a chim ṭhan khomi kan si khawh nakhnga Bawipa Thiang Thlarau in nangmah nih kan caan hmannak vialte ah hruaitu kan nunnak ah rian a ṭuantu na sinak kha rak i langh hrimhrim dingin kan in sawmnak cu Bawipa na kan theihpiak lai i a ṭha bik in na kan telpi ko ti kan zumh caah Khamhtu Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caanṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah mi thangṭhat um ko seh. Bible ca kan i ken hna ahcun tuzan rel dingin kan van i thimmi cu Efesa dal ruknak caang 14nak te kha a si lai. Efesa dal ruk caang 14nak. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan i hika hmun ah van chim ka duhmi cu nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u timi hi tuzaan caan ah hin hika hmun ah van chim ka van duhmi a si. I Efesa cauk hi kan van zoh tikah dal khat in dal ruk kar a um i dal khatnak ah hin amru bikin a sawh duhmi cu i Khrihfabu cu Jesuh Khrih a pum a si i cucun dal hnihnak ah kan van hmuh khawhmi cu Khrihfabu cu biakinn mu temple a si i cucun Khrihfabu cu mystery timi khi fian khawh a har ngaimi khi a si i cucun dal linak ah cun cu Khrihfabu kan timi cu sertharmi minung a si i dal nganak ah kan zoh si si ahcun Khrihfabu cu Jesuh Khrih i a mo a si i dal ruknak kan zoh tikah Khrihfabu cu Jesuh Khrih i a ralkap si timi kha kan hmuh khawhmi kha a si. Le hika hmun i a ṭhumi vialte hna hi Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa ah kan cohlan taktak cang a si si ahcun Khrih ralkap kan si. Kha kha philh awk a ṭha lo. Ralkap cu zeidah a tuah ti si ahcun ralkap cu a ṭhu bal lo. Ralkap cu ral tuk ding ah khan ralkap cu a tla fom cu. Le nanmah kanmah zong hi Khrih ralkap kan si tikah ral a tumi kha kan si. Ti cu philh lo awk bak khi a ṭha lomi khi a si. Cuacun raltuknak paoh ahcun khoika hmunhma paoh ah strategy te kha a um peng. Timh ciammam tein ral kha tuk si i atu zongah vawlei pumpi ah hin ramchung ramchung ral mu pirun sit pawl hi a um lengmang. Kha tikah khan kha a kan tuah to ning hi a fak tuk cang i cu cun va tu hna si tiah khan pakhat le pakhat i sawm in tuk ding ah khan an kal lo cu. Tuk ding ah an kal lai khan dah an tuah ti si cia khan cun pakhat le pakhat kha ṭha tein strategy kha an suai ta. Kan nih pathum hi kan nih pathum hi orlei kam no kan kal lai nan nih pali kha kehlei kam no mu a chiu ka hnu mu a chiu pathum nih khan pel hna u law ṭha tein plan an neih hnu lawng ah khan ral cu tuk si cu. Cu Khrih ralkap pakhat dirhmun bantukin ral kan tu ti hmanh ai thei lomi minung tam tuk kan um caah khan Satan nih a sal in tlaihmi Khrih ralkap kan tam tuk nak hi a si. Tuan zong van tuak hmanh u. CBC Khrihfabu member thongthum leng kan si natein zeirong dah tuzan caan ah hi zah lawng hi kan i pumh. Thongthum ning cun pumh awk cu a ṭha lo. Natein a tlawm bik in nithum zan tal ah hin cun zanga in thongkhat kar hrawng cu ai pum peng ding kan si natein zeitik hmanh ah hin zathum cung kan kai bal lo. Cucu zeirong dah ti si si ahcun Satan nih sal in tlaihmi Khrih ralkap kan rak tam tuk caah an si. Atu zan caan ah rianṭuanmi tampi an um lai, ai manh lomi tampi an um lai, taksa in a zawmi tampi an um lai. A phunphun sikhawlnak tampi a neimi an um lai natein tuzan ah hin a manh ko atu lio caan zongah taksa nuamhnak in a tlonglengmi tampi an um lai i TV hmai zongah a ṭhu in entertainment a tuahmi tampi an um lai cu. A fiang komi cu cucu cucu zeirong ah dah kan um ti si si ahcun Satan nih kan nunnak ah an rak kan tei cang caah hin si. Leika a ṭhumi hna zong kan i ralrin lo sual si si ahcun tuzan cu kan ṭhu men lai natein hmaizarh kan ṭhu lo kho men. Hmaizarh lawng hlah tukum chung vialte zong hi hika hmun ah hin ṭhu lo kho ke kan si. Ka kan ṭhu kan kan dam lo ruangah si loin kan manh lo ruangah si loin a manh zong kan manh tuk ko lai a dam zong kan dam ko lai natein atu bantuk hna hi Pathian thangṭhat caan a si timi kha thei ti loin mah pumsa duhnak ah caan caan zong kha hman khawh ṭhiamṭhiam hi a rak si. Le kan i fian peng a haumi cu Khrih ralkap kan si ti cu tuzan caan a takin thei hna si ti hi ka duh. I zeirong ah ti si si ahcun Satan a rianṭuan ning le a cawlcangh ning pawl hi a thei deuhmi pawl nih an ṭialmi study kan tuah kan van zoh tikah hin hika hmun i a ṭhumi vialte hna zong hi nan sining hi every detail tein Satan nih a catlap cungah ai chiah dih. A luan ciami caan ah zei bantuk ruang dah sualnak na tuah? Zei ruang khan na ngaih a chiat tawn, zei ruang khan na lung a dongh tawn, kha vialte hna kha Satan nih hin record ṭha tein ai chiah dih. An ti. Hika a ṭhumi vialte kha Jesuh Khrih Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa ah a cohlang cang dihmi kan si si ahcun Satan nih hin hi nu hi pa hi zei bantuk ka tuah ah khin dah a tluk lai i zei zawn ah khin dah a ngaihchiat i zei bantuk sualnak khin dah fawizaang khin a tluk timi hi a catlap cungah pak detail tein a chiah dih ti si. Kan philh chim ahcun Satan nih hin nangmah le keimah hi cawlcang kho lo ding in cawlcang kan kan cawlcang khawh lonak ca ding ah study a kan tuah peng a kan zoh peng ti kha a tak in kan theih hau. Cucu zapi zan cu kan theih lo cun dawh Satan nih cun study a kan tuah le a kan tuk le kan tluk cang fom le tuzan caan zong ah chuak ding tiang zong kan chuak ti lo tuzan lawng hlah Sunday zong ah hin Pathian thangṭhat caan si timi zong kha thei ti lo in Sunday zong ah mah duh caan mah duh ning paoh a ummi zumtu kan tam tuknak hi si cu. Cun raltu mi pakhat dirhmun cun kan kanmah zong nih ṭha tein strategy ṭha tein kan tuah peng ve kha a hau. Kan i ralrin peng ve zero amah Satan lila zong nih strategy kan timi prayer kan timi mu a lam ṭha tein a kawl i cucun kanmah teinak ca dingah kan thazaang dernak kha kawl in a kan tuk peng ti cu kan theih peng hau cu. Cu lawng hlah taksa i zuamnak zong ah hin taksa i zuamnak zong hin a hlei in lente a celhmi hna caah cun zeitik hmanh ah an thiamnak in tei khawh si lo an thazaang dernak in tei khawh si cu 2007 7 7 Euro 2008 ah hin England pawl kha qualify an rak sung England kan timi cu vawlei cungah bawlung chuih minthang an si, club zong minthang an si. Cucun minung pakhat kha dollar ting ting 30 ting 40 a herh si ting 90 tiang zong in minung kha a cawmi pawl khi an si. Cutluk cun club a rummi an si i mi thiamthiam an chuihnak hmunhma a si natein Euro 2008 ah khan Europe qualification ah khan an sung. Zeirong an sung ti si si ahcun amuru bik cu Croatia he khi deciding game an chuih ah khan goal thum goal hin an sung. Cucu zeirong ah dah an sung ti ah khan an sunghnak bik a ruang kha Bible bawlung le thiammi pawl nih an van zoh tikah khan Balanda i a hmanmi hna pathum kha Steven Gerrard le Lampard le Barry timi an si. Barry timi cu top top khi a si lo i a lehlet mu middle class player kha si. Khakha Croatia nipia pawl le player pawl nih khan Barry kha ṭha tein study an tuah. Study an tuah i zakhat England pawl chung England pawl lenti an i tel tikah hin Barry sinah hin bawlung hi kan phakter peng lai. Barry sin bawlung a phak ahcun An vaivun la ti kha Croatia pawl nih ṭha te study an tuah i kun chungah mah cu practice an tuah. A thiam bak an timi Steven Gerrard le Lampard kha an kham hna. Anmah sinah bawlung an phakter hna lo. Cuticun zarhkhat zarhhnih chung bak kun field chungah practice an tuah i kun chung tak an van luh tak ahcun an van chuih taktak i England cu goal thum goal hnih an sung ko. Minthang minthang pipi Euro 2008 ah qualification an sung cu. Khakha zei ruangah Croatia pawl nih England pawl an thazaang a der bik a simi Barry kha ṭha tein study an tuah i Barry hmang cu an tei hna cu. Khakha si peng. Le nangmah le keimah zong hi minung sinak in zeitluk man in a ṭhawngmi va si usih law dernak kan nei. Ai dawhmi va si usih law chanbaunak kan nei cu. A tlingmi timi hi kan nei lo. A tlingmi timi hi vawlei cungah hom kan um lo. Chanbaunak a neimi lawngte kha kan si. Cun Satan nih hin atu zong ah hin study a kan tuah cuahmah ko lai. Rian a ṭuan cuahmah, rian a ṭuannak hmun mah zong khan study an tuah cuahmah lai i kan inn le lo kan umnak cio zong khan study a kan tuah lai i zeidah a thazaang dernak si, zeidah a thazaang a ṭhawnnak si timi kha Satan hin a kan ngiat peng. Zeiruangah kannih cu Khrih ralkap kan si cang caah khan keimah tuk dingah Khrih nih a ralkap ah ai chimhmi a si tikah Satan nih a theih caah hin ralkap pakhat dirhmun bantukin Satan tu kholo dingin Satan nih kan nunnak ah hin a ṭuan peng cu. Cucun daw a luan ciami caan zong ah khan tuak hmanh kan thazaang a dernak, tukforhnak kan tluknak, hnulei kan pilnak vialte kha a taktak ngai ah khan cun khakha kan thazaang dernak tete khan Satan kha a van ra lengmang, a van lut lengmang le a kan tlaih lengmang le a donghnak ah khan cun amah a duhnak duh kha kan tuah lengmang nak khi rak si cu. Cucun hika hmun ah hin Efesa kan tunai kan van relmi kha Paul nih ca a kuatmi hna si i Bible i a thiammi pawl nih an zoh tikah hin Paul nih hi Efesa khua i mi hna Khrihfabu hna ca a ṭial cuahmah lio ah hin Rom ralkap pawl hi an hmai ah khin hei dir seh law Paul nih cun thonginn chung khin ca khi ca khi ṭial in Rom ralkap pawl khi an hmai khin dir hna seh law cucu a lo. Khakha Pathian ralthuam kha tling tein i hruk u timi zawn ah khan kam na a van ṭialmi ka si i biatak kha fek tein i sawm u ti. Zu biatak timi cu taisawm ca biatak cu taisawm cu Rom ralkap pawl nih taisawm an i sawm si si ahcun kha taisawm kha fek tein an i sawm hau. Fek tein an i sawm lawnglawng ah khan ral kha an tu kho. Taisawm kha fek tein an i sawm lo i an taisawmnak kha a dor sual si si ah khan cun ral an tuk tikah khan mah lio chan ah cun meithal kha um lo caah Salomo kut le kut in namte le namte in fei le fei khan i tuk kha si caah khan neih tete khan i tuk kha si. An taisawmnak kha a feh lo si si ah khan cun kha a fem lomi an taisawm nih khan cawlcanghnak ca dingah zalong tein cawlcang cawlcang khawhnak kha a pek hna lo tikah khan Rom ralkap pawl zong kha taisawm fek tein ai sawm lomi hna kha cu an nunnak kha a liam tawn. Cun zeisi taisawm caah biatak kha fek tein i sawm ti tikah khin kannih zong nih Pathian biatak kha nitin tein fek tein kan i sawm peng i Pathian biatak in fek tein kan i tuam lo poah ahcun zeidah cang lai? Satan tukforhnak kan tluk lengmang ko lai cu. Atu zong ah a tlu cuahmah zong kan um kho men. Kan Khrihfabu chung zong a tlu cuahmah zong kan um kho men. Hika hmun i a rami hna zong hi a tlu cuahmah mi kan um kho men. A leng ah a lang rih lo le si. A leng ah a lang rih lo le si. Tukforhnak hi kan tluk ah siseh, sual i kan tluk ah hin kan tluknak bik a hmasa bik cu kanmah pumpak sinak ah private ah khan kan tlu hmasa i private hnu ah khan public ah khan a lang tawnmi khi si cu. Atu zong ah hin a tlu cuahmah mi kan um kho men kha na tluk cuahmah mi kha ahohmanh nih an thei lo tiah na ti sual si si ahcun a donghnak ah cun nikhat khat ah khan public ah a lang ṭhiamṭhiam te lai. Thuh awk a ṭha lo. Cuahcun biahalnak ummi cu who are you when you are alone ti kha si i nangmah lawng na si lio caan in hodah na si? Mipi hmai ah khan kan i zoh hna te khan oh nai dawh na ṭha ti kha puni si ko lai te khan nangmah lawng nom lu caan te kha ahodah na si? Kha kha kanmah cio zong pakhat in bia kan hal ding si. Zei ruangah tuan ka chim bantuk khan mipi hmai ah kan tluk hlan ah hin kanmah pumpak tein kan tlu hmasa peng cu kan tlu ta peng khan khan mipi hmai khan alang tawn mi khi a rak si i nangmah te lawng na um lio caan zong ah hin Pathian biatak cu fek Pathian biatak hmang in fek tein kan i ṭem peng hau. Mipi sin kan kal caan zong ah hin biakinn kan rat caan zong ah rian kan ṭuan caan zong ah inn kan kal zong khoika kan umnak hmun hmunhma poah ah hin Satan nih a kan dawi peng ti kha kan theih peng hau. Cucaah cun zeisi Pathian biatak in fek tein kan i ṭem i Pathian biatak kha fek tein kan i eih lawnglawng ah hin Satan tuknak kha kan thlu kho lai lo. I Taluk ralbawipa pakhat a simi General Sun Sun Zhao nih hin cauk pakhat a ṭialmi The Art of War timi cauk a ṭialmi ah hin nangmah kha ahodah na si ti kha ṭha tein nai theih i na ral kha ahodah a si ti kha ṭha tein na theih ahcun na duh le ral kha a zaza zong in va tu law a result cu ṭih hlah ti. Zei ruangah nangmah le nangmah kha ṭha tein nai theih na tukmi ral kha zei bantuk dah an si ti kha ṭha tein na theih si si ahcun ral kha na duh le thongkhat zong va tu na duh le zakhat zong va tu law teinak na hmu peng lai ti si. Natein nangmah kha ṭha nangmah lawng kha nai theih i na ral kha mi zeidah an si ti kha na theih lo si si ahcun ral kha na tei men na tei men lai natein nangmah le kap in sunghnak tampi um ve lai ti si. Cu i na ral zong na ral zong kha aho si ti zong kha na thei lo nangmah le nangmah zong kha nai theih lo si si ahcun ral cu na tuk hlan na sung cang ti si cu. La tu caan caan ah Khrih ralkap kan si caah hin duh zong duh lo zong ah ral a tumi kha kan si. Nangmah le nangmah kha atu hin tu caan ah fiang te nai thei taktak maw? Khrih chungah mi zeidah na si ti kha fiang te nai thei taktak maw? Nangmah ten nangmah nangmah man fiang te nai theih lo ahcun zeitindah mit in hmuh khawh lomi thlarau ral cu na tei khawh lai? Nangmah le nangmah cu nai thei men lai na tein kan tukmi ral hi teh zeibantuk minung dah a si? Zeibantuk ṭhawnnak dah a neih? Fiang tein kan thei maw? Fiang tein kan theih lo caah cun dawh mi tam u cu kan sungh lengmang nak kha si cu. Kan sungh lawng hmanh si ti loin, kan tluk lawng hmanh si ti loin mi tam u cu zei zeidah si cang ti si ahcun Khrih ralkap kan si ti man kha kan kan philh cang. Cucaah cun vawlei mi hna bantukin dawh kan ton kan lin ve cang cu tu ah hin rian kan ṭuan le a dih lai salo maw American dream kan ti land of opportunity tiah kan ti i zei si thlarau he a pehtlaimi thil pawl kha hnulei ah kan chiah dih cang le taksa ca lo ti kan hmai kan fonter cang cu oh kan nih cu Khrih nih a ralkap si ding ah tlanhmi kha kan si mitin hmu kho lomi thlarau ral atu mi si timi kha kan thei ti lo i khi mipi sawsawh mu civilian bantuk sawsawh te khan kan um cang. Cuti cun cuti si ahcun zeitindah Satan ral cu kan tei khawh kan tei khawh kan tei khawh ne ti lai. Cucun kanmah le kanmah zong mi zeidah kan si ti kha fiang tein kan theih hau i cucun kan tukmi Satan pa zong hi mi zeidah a si ti kha fiang tein kan theih lengmang hau. Kan nih Laimi hi a ruang tampi ruangah kanmah le kanmah cu mi zeidah si ti hi kan i thei ko lai na tein Satan hi fiang tein kan thei lo. Cucaah cun Satan nih Laimi hi Laimi hi mu a hlei in Khrihfabu hi a kan dehcawh tuk cu. A kan dehcawh tikah a kan luhhnawh tikah hin thlarau rianṭuannak si tiah kan puh tawnmi khi a si lomi a tam tuk. Cucu zeiruang ah dah ti si si ahcun Pathian biatak biatak in ṭha tein kan i kan i thuam lo caah khan rak si. Pathian bia hi a hlei in biakam thar biakam thar hi rel lengmang u rel lengmang u law a luan ciami caan i Laimi Khrihfabu kan kal ning kan cawlcang ning atu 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 lio rong song kan cawlcang ning vialte khi compare tuah hmanh u Bible ca hi ai hlat tuk cu Bible ca he ai hlat tukmi thil pawl khi daw thlarau rianṭuannak si kan ti le kan kan fuh lengmang cu kan puh lengmang cu kam khal chim ahcun a deu kha a tak bantuk ah kan ruah le a tak bantuk in kan i tlaih cucu Satan thlennak pakhat si cu cucu kan i ralrin lo caah khan si Cucun kan tluk lengmang nak hi si cu. Kan tluk lengmang nak hi si. Cucun hmailei zong ah hin a si khawh chungin Satan hi zeitindah rian a ṭuan? Zei bantuk dah a sining hi a si? Cucun zeitindah Khrihfabu chungah hin a luh in Khrihfabu hi a kan dehcawh ti hi ṭha tein zoh lengmang khi a hau. Bible ca hi ṭha tein Biakam Thar hi rel u law ai thokka tein atu tiang ah hin Bible ca chung hmanh ah hin Khrihfabu a dir le cangka tein khuachia kan timi rianṭuannak hi ar ke thok ve cang cu. Tuzan caan a pakhat te thil pakhat te van i fiang si ti ka duhmi cu kanmah Khrihfa mi zong nih evangelist kan neih hna. Evangelist kan neih hna. Satan zong nih hin evangelist a neih ve ti kha kan theih bak hau. Evangelist ai neih hna i Khrihfabu chungah a van luhpi i a phunphun in Bible ca kha Bible ca kha i tlaih in Bible ca chung i a um lomi tu kha tam deuh khan cu Satan evangelist hna nih cun Khrihfabu luhhnawh in Khrihfabu kha an tuaitam lengmang. Khakha biatak timi kha fek ten kan i tlaih lo caah biatak kha theih tluk in kan theih lo caah a si taktak lo tiah kan ruah i kan zumhmi thil pawl a tam tuk. Cucaah cun Satan ral tuk cu va um seh. Satan nih a deu a kan pekmi kha a tak ah kan i ruah i cu a tak cu kan i tlaih i a deu kha a tak bantuk kan kan i tlaih i kha a deu kha zei si hmailei ah kan kalpi lengmang cu. Cu bantuk nu cun zeitindah Satan cu kan tei khawh lai? Hi kan Khrihfabu zong hi CBC Khrihfabu zong hi ṭha tein Pathian bia hmang in kilven lengmang a hau cu. Ralkap bantukin si lo maw? Ralkap nih a ram chungah ram a ram chungah mi ṭhalo maw zei bantuk dah an lut sual lai tiah zan khuadei cucun chun nitlak meithal he an ven bantukin Khrihfabu chung zongah hin Satan hi zeitindah zeitilam in dah a luh lai ti kha Pathian bia hmang in dawh kan ven lengmang kha hau cu. Kha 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 kan ralrin lo si si ah khan cun atu a hlei in USA a ummi Khrihfabu hna hi cu lenglei hmang in Satan nih zeitik hmanh ah Khrihfabu hi a hrawk lai lo chunglei hmang in a hrawh lai. Cuacun Khrihfabu chungah zeibantuk minung pawl dah kan luhter hna, zeibantuk minung pawl dah pulpit cungah kan kaiter hna i Pathian bia kan chimter hna timi zong hi US ram ah cun a sasawh si ti lo. Hi cu Khrihfabu pakhat dirhmun in a biapi taktak cangmi kha si cang. Zeiruangah tuna ka chim bantuk khan Satan zong nih hin evangelist ai chiah ve hna ti hi tutan caan ah van i fiang si ti kha ka duh. Sang crusade tete ah khan cun tlawmpal tete kha kan chim. Revival te hna a tu a va tam ning. Kanmah Laimi nih revival kan timi ti pawl hna zong hi a luan ciami ca nih revival a rak tlun in van tahchun si si ah khin cun a zei bantuk revival mi si ti van ti awk ding bak khi si. Satan nih a ṭuh mu a deu a van luhpi mi kha ai zumhmi a tak bantukin ai zumhmi zumtu kan tam tuk tikah hin cawnpiaknak hmaan le cawnpiaknak hmaan lo zong kha a thleidan zing kha kan thiam ti lo i cawnpiaknak hmaan lo kha cawnpiaknak hmaan bantuk ah kan i tlaihmi kan i zumhmi kan i nunpimi te pawl hna hi a poi taktakmi kha si. Cu cawnpiaknak hmaan lo kan timi kha kan i tlaih i kan zumh chung paoh cu zeitik hmanh ah kan ralpa Satan cu kan nunnak ah kan tei kho lai lo. Ruang amah nih cun he lih cun a kan deh cu fam cang cu. Cun amah duhnak lawng te kha kan tuah ko lai. I Satan hi kan tukmi kan ral hi kan ral hi zei bantuk dah si ti si cun kan tukmi hi Korin kuat hnihnak hlei hlei khat pathum chungah cun zei si a fimmi le a fimmi le a zirmi a si i Timote kuat hnihnak dal hnih 26 ah cun amah duhnak in a khatmi si Efesa pahnih pahnih ah cun ṭhawnnak a neimi a si i Efesa paruk 11 ah cun mithleng mithlen a hmangmi a si i Peter khatnak panga pariat ah cun a hrangmi a puarmi cucun a hmual a hmual a fakmi cucun zaangfahnak a ngei lomi cucun Korin kuat hnihnak 11 14 chungah cun mi a hlengmi le kan tukmi ral hi mi sawsawh a si lo. Jerusalem ah kan van um tikah hin atu ah nan kan fale pawl te ko si kan fale pawl le nu le pa tam u kan i chawn kho ti lo. Zeirong ti si ahcun kan fale pawl kha hika hmun ah an an ṭhan tikah an zohmi zong mirang an zohmi pawl TV pawl zong kha khan mirang holh lawng te si siang nan le mirang holh an ca an chimh hna tikah mirang holh lawng te kha an holh tikah cun kan lai holh kha an philh cang i nu le pa hi i chawnh i chawnh kha a har ngai cang. Le kan fale pawl hi USA an umnak hi micheu cu kum hra kum hleinga kum 20 zong a si kho men i kum hra kum 20 kum hleinga te hmanh chung hmanh ah khan mirang holh an va thiam si ah khan cun kan tukmi kan ralpa Satan cu tuak hmanh u. A kum a thong thong cun dawh a rian cu a ṭuan cangmi si cu. Cun a rian hi a ṭuannak ah hin ani cu very expert bak si. Amah a tluk in a rian expert mi vawlei cungah an um ti lai lo. Cuacun nanmah kanmah te hna cu kan ralrin lo ahcun a duh ning paoh in thlen lengmang khawhmi dawh kan si cu. Pathian biatak in ṭha tein kan i tuam lawnglawng ah hin cu thlennak cun kan luat kho lai. A luan ciami caan a tuan ka chim bantuk khan Laimi Khrihfabu Khrihfabu a tam u zong hi Pathian biatak phuannak a rak um lo ti ko sih. Zei pawl in dah a rak khah ti si si ahcun testimony in a khat tuk. Pulpit cung an van kai tikah hin a cheu a cheu evangelist cu Pathian bia chimnak nakin a luan ciami caan i thawngṭha an rak chimnak hmangah cucu thawngṭha ka chim le minung cuzah an i thleng le minung cuzah tette an khan le cu bantuk cu kan tuah le timi anmah personal testimony lawngte kha an chim tikah khan biatak timi kha Laimi nih kan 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 thei tuk lo. Kan theih kan theih kan theih tawnmi cu testimony a si. Le R.C. Sproul nih a timi cu your testimony is not the gospel ti si cu. Na testimony hi thawngṭha si lo. Testimony cu thazaang cu an pek lai na tein nun thlennak um lo. Jesuh Khrih thawngṭha lo lawng thlennak si cu. Cun pulpit cung lo pulpit cung ah hin evangelist kan si zongah pastor kan si zongah zeibantuk kan si zongah hin amaru bik in kan chim dingmi cu Jesuh Khrih thawngṭha kha si ko. Biatak ti kha kan chim peng ding kha si. E Pathian a duhmi nih cun mah kha an ngaih huam peng ve hoi lai. Pathian duh lomi ca khan cun boring an ti ve ko lai. Natin pulpit cung in Jesuh Khrih thawngṭha ti dah lo cun chim dingmi dang zeihmanh kan nei lo. Kan va chim sual si si ah khan cun ka kha cu mipi hmai kan in khah lu ruang ma si hna maw cuti so si le Pathian nakin nanmah lungton kan i tim deuh ruang ma si hna. Le hmailei zongah every Sunday, every Wednesday sangpumhnak zongah thawngṭha chimtu an van kai lai le Bible ca an kau lai le an chim lai le Jesuh Khrih thawngṭha an chim si sia khan cun thawngṭha a chim ti kha kha kan theih hau ko. Kha kha amaru cu si ko cu. Na ti kan kha kha a um tuk lo a luan ciami caan ah hin Laimi Khrihfabu kan cawlcangh ning zoh lengmang tak a um tuk lo. Bible ca cu kan kau na tein atu tiang zong a si ko cu. I micheu cu Bible ca kan kau le kan rel le kha kan relmi kha a donghnak lai te minute panga khan kan chim le adang adang tu khi cu kan pial dih. Pial na khan kan pial chim dingmi kha tam tuk kha kan chim le cuticun kan caan kha ek lengmang. Cu bantuk cu zeitindah Pathian biatak cu kan theih khawh lai? Pathian biatak kha pulpit cungin phuan le chim kha a tlawm tuk tikah khan movement timi Lai holh cun na kan leh hna movement cu na kan van leh hna cawlcanghnak kan ti hna maw cawlcanghnak ka ti la cu ti kam tuk cawlcanghnak tu kha kan rinh cu aw kam tuk cawlcanghnak i a cangmi pawl tu kha a tak ah kan ruah kha kha kan i zumh tawn kha ka ti tikah khan cawlcanghnak vialte kha an zapi tein a deu ka ti lo a tak zong um ko la na tein a tam u cu a deu si a tam u cu a deu si kha kha a deu kha kan i zum cu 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 tuzan caan kan arami vialte hna Pathian bia he ṭha tein rel hna usih. Pathian bia ṭha tein kan rel paoh si si ahcun zei bantuk cawnpiaknak hmaan lo hmanh ra seh law a ṭhenphawt zia kan thiam lai. I hi ka Efesa dal 11nak chungah hin dal 11nak chungah Mirang ca a hmanmi cu hi scheme a ti. Scheme timi biafang a hman i kan Lai Bible ca khan cun hlennak tiah a hman. Le scheme timi hi word study van tuah tikah cu nih cu scheme nih a sawh duhmi cu zei si ti si si ahcun Satan nih hin kanmah zumtu hna hi doh ding ah hin scheme a tuah ti. Cu scheme ti a sullam cu nitin tein Satan nih zeitindah hi pa hi ka tuk lai tiah bana bia ka hin Senior Pastor Reverend Thawng Lian Mual Lun si sia khan cun Reverend Thawng Lian Mual Lun hi anih cu thlarau lei tin a ṭhawnnak si, hi thazaang a dernak si, a chungkhar pawl hi tihin an si, a chungkhar bang ka tuk ahcun thazaang der kho men tiah khan every detail catlap cungah paper kha i lak ciammam in cuticun Satan nih khan tukforh ding ah hin plan a tuah peng ti si cu zumtu vialte hna. Cucaah cun ka chim duh cu zeitluk in dah zumtu hi daithlang in rak um ṭih a nun hi tuzan caan a tak in van pemh hna si ti kha ka duh. Kan i ralrin peng bak khi a hau. Cun dawh cathiang chungah zei si nitin te khan fimkhur tein um u tinak kha si cu. Fimkhur tein kan um lo si si ahcun nangmah nih cun Satan kha zeitin dah ka tuk hna ti kha a ruak cun a ruak man kan theih lo lio caan ah khin Satan nih cun plan A, plan B, plan C, plan D mu plan kha a phunphun in an i cai chiah cang. Plan A a wuk lo si ah khan cun plan B ra lai, plan B a wuk lo si ah khan cun plan C ra lai. Kan fiang peng haumi cu nangmah le kanmah bantuk kan Satan cu a lungdong fawimi si lo. Atu tiang lungdong lo cu Jesuh Khrih a rat lo tiang a lungdong lai lo. A lungsau tuk mi pa si. Cawn hi vialte hi vialte hi cu Satan sin kan cawn khawhmi pakhat si seh. A lungsau tuk. A keep up lai lo. Kan nih cu voi khat voi hnih kan try lai a wuk lo kan za se kan ti le no kan sok cu ani cu si lo. Tuni a try lai, a ngah lo si cun thaizing a ra ṭhan lai, a ngah lo cun kiptu a ra ṭhan lai, a ra lai, every single day a ra peng lai. Lungdongh mi a nei lo. Phawhnak ca ding ah ani cu plan kha a nei peng. Ai sui peng cu. Le Khrih ralkap pakhat dirhmun in dai pathlang in um awk kan ṭhat lo zia, i ralrin peng kan hauh zia, Pathian biatak in kan i ciah a hauh peng zia hi tuzan caan a tak in van i pemh hna si ti kha ka duh. E a tawinak in kan van chim ning law kan caan hi minute 5 van tan caah hin pakhatnak bik ah Satan nih kan nunnak ah hrawhhral dingin a rat tikah hin a pakhatnak bik ah ai target mi cu kan mai hi si, kan lungthin hi si peng. Cu kan lungthin zong cu Cathiang nih biapi tuk ah a chiah caah khan nawlbia a sang bikmi lak zongah Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in na dawt lai timi kha Cathiang chung kan hmuhmi kha si. Kha kan lungthin kha Satan nih a control khawh si si ahcun kha kan lungthin kha Satan nih a control khawh cang si si ahcun a duhnak a duhnak tuah lawng kha tang cang. Sihmanhsehlaw Satan nih hin kan kan lungthin kan ruahnak hi a thei kho maw ti ahcun a thei kho lo. A rel kho maw ti a rel kho lo. Sihmanhsehlaw zeitin a theih khawh? Minung le minung zong hi ai nem ai nem ai niam deuhmi pawl cu kan ruahnak hin dawh ani cu hi hi khuaruahnak a nei timi kha kan i theih khawh cu. Si ko lo maw? Cu ahcun kan kan khuan kan ruah deuhmi pawl kha cu kan kaan a chuak ve. Kan kaan a chuak deuhmi pawl khi kan ruah deuhmi pawl khi si cu ah. Cucaah cun bia kan chimmi hmang in Satan nih aw anih hi nu cu hi pa cu hi hi a ruahnak si ti kha Satan nih a kan tlaih khawh tuk ve. Zei ruangah ka tuan ka chim bantuk khan a kum thong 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 in mi a thleng cangmi kha si. Cun minung kan thazaang dernak kha khan kan kan chimmi kan bia hmang khan a kan tlaih ve. Cucun positive ma kan chim do, negative ma kan chim do. Cuti so sile mi ṭhatnak ma kan chim do, mi chiatnak ma kan chim do kha kha Satan nih a kan ngiat peng ve cu. Oh hi pa hi cu hi nu hi cu mi chiatnak do a chim mi si. Oh hi nu hi pa hi cu ṭumchuknak do a chim mi si timi pawl kha Satan nih do kan chim mi kha a kan tlaih ve cu. Kha ma khan zei si kan mai kan timi kan lungthin kha control kha duh. Khakha a control khawh cang Satan nih kan mai kan timi kha a control khawh cang si si ahcun a donghnak bik a tangmi cu a duhnak a duhnak tuah lawng kha si cang. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in dawt timi cu a si kho ti lo. Zei ruangah kha kan lungthin kha Satan nih a control cang si si ah khan cun kha kha Satan nih ai timh pengmi kha si. Cun bia kan chim caan zongah hin kan ralrin pak hau cu. Abana bia na khuaruahnak tiang kha cu negative thinking negative thinker mu ṭumchuknak lei khua ruat mi na si zongah khan khakha na ruahmi tiang kha Satan nih a hmu kho lo na tein khalong te kha na chim sual si sia khan cun oh an thei kho tukmi cu hi pa cu hi nu cu positive thinker si lo negative negative thinker si ti kha an thei khawh tik tikah an theih tuk tikah khan khalong te kha ruah dingmi kha kan nunnak ah rian ṭuan peng ko lai. Mi kong ceih hna kha Salomo na lungthlim tein mi kong hna kha va ceih lem hmanh law Satan nih a thei kho lo na tein mi kong na lungthin na ceih mi kha na kaan a chuah sual si cia khan cun hi nu hi pa hi cu mi kong ceih ah hin ai nuam hi te ai lawm hi te ti kha a theih tikah khan cun zei si ceih ding mi kha an pek chinchin lai kha zei si na ruahnak kha kan ruahnak kha kan lungthin kha a kan tlaih cang caah khan kha kan lungthin hman khan zei si a duhnak kha kan tuah cang ko lai cu. Ca pakhatnak bik ah zei si kan mind kha a kan target cucun a pahnihnak ah cun zei si hriamnam a hmanmi cu lih si. Lih. Hriamnam hmanmi cu lih a si. Mah kha zumtu nih cun a takin thei hna usih. Cu lih cu if nih ai zumh ca zong ai zumh ca cun dawh if if le Adam zong cu cu lih ahcun tukforhnak an tluk an tluknak cu si cu. Kanmah kanmah minung minung sinah hin cun lihrang lihnak cu um lai na tein Pathian sa Pathian sinah cun lihnak lihrang ti kha a um lo. Cucun biatak kan theih lo si sia khan cun kha lih kan timi kha kan zumh peng ko lai. Tuan tuan ka chimmi kan cawl Laimi Khrihfabu kan movement kan cawlcanghnak vialte hna zong hi Satan nih leirawlmi lih a tam tuk cu. Kha vialte hna kha zei si Pathian biatak kan theih lo caah khan kha lih kha biatak bantukin kan ruah i kan zumh lengmang nak hi a si. Cun hriamnam a hmanmi cu lih kha a si peng. Kha kha theih peng hau. Cun cu lih cu zeitindah lih a si ti kha kan theihnak ca ding ah cun Pathian biatak kha nitin tein Pathian biatak in kan i chiah peng kha a hau. Cun Bible ca rel kan timi hi pastor te ca lawng a si ti hi kan ruahnak hrimhrim ah chia hlah usih. Pastor te ca lawng si seh law mipi vialte nih hin Bible ca relnak nawl khi hei nei hlah law nan kut chungah Bible ca Bible ca khi um hlah seh law thlen nan fawi tuk lai cu. Atu hmanh ah kan kut chung Bible ca hmanh ah cun Bible ca hmanh cun kan rel lo le Satan nih a evangelist pawl hmang cun a kan thlen cu a kan thlen cu ma ku cu. E ka ka ṭih bikmi cu si EBC Khrihfabu chung zongah hin Satan nih a evangelist a van thlah lai i a kan luh hnawh lai i pulpit cungin a hmaan lomi hi lih tette pawl hi a thlah sual lai ti hi ka phan bikmi ka si. Cun Bible ca he khan ka tah lengmang a hau. Tah lengmang kha a hau. Hriamnam a hmanmi cu lih a si peng lai. Zei ruangah Satan hin biatak a chim kho lo. Lih vialte pa a si i atu tiang zong hi lih in rian a ṭuan peng ti kha zumtu nih cun kan theih peng hau. Cucaah cun Satan nih cun Pathian bia kha question a tuah peng lai. Cathiang nih a taktak maw ti kha ani cu question a tuah peng lai. Cathiang chungah fiang tein a ṭial komi zong kha a ti taktak maw? Eve zong kha zeitin ti Pathian nih a chim taktak maw question a tuah ko cu. Cun Satan nih cun zei Pathian bia kha ani nih cun Pathian bia si lo tiin ani cu a el peng lai i Pathian bia kha a lih in a sa a ṭhu lai, substitute a tuah lai. Cucun Pathian bia kha a si khawh chungin hlonh khawh ai zuam lai. Cucun Pathian bia kha a chap lai i Pathian bia kha a duh ning a zuh lai. Takhan rian a ṭuan peng. Cun Khrihfabu zong hi atu ah hin kan Khrihfabu zong hi him si tiah kan duh i cun hmailei zong ah hin him usih law ṭhawng chinchin usih law fek chinchin usih law pakhat le pakhat i daw chinchin si ti kan duh si si ahcun amaru bik cu Pathian bia hi si. Pathian bia i kan fun paoh hna si si ahhin cun kan fek lengmang ko lai. Pathian bia kha kan van khuh i salo maw kan experience maw movement pakhat khat maw mah kha bochan in kan cawlcang sual si si ahcun fiang ko mi cu lih in lih ah kan i funtom hna tinak si. Lih i kan i funtom ahcun nikhat khat ah hin kan i ṭhen kan i ṭhen dih te lai. Kan fehnak cu Pathian bia Pathian bia lawnglawng hi a si. Cun Satan nih ai timhmi cu kan lungthin si i cucun a hmanmi hriamnam cu lih a si i zeidah ai timhmi si? Ai timhmi cu Pathian duhnak kha zei rel lo dingin ai timhmi si. Zumtu hna nih Pathian duhnak kha zei rel lo dingin Satan nih ai timh pengmi kha a si. Pathian duhnak cu zeidah a si? Bible ca chungah tampin tampin Pathian bia rel tikah tampi theih khawh a si i cucun hi a bia lila hi Pathian a duhnak cu a si. Khakha a duhnak kha zei rel lo dingin kha a duhnak kha tuah kho lo dingin Satan nih hin kan nunnak ah rian a ṭuan peng i cucaah cun tuzan caan zongah nangmah le keimah zong hika hmanh ah a ṭhumi kha kan si natein Satan duhnak mah a tuah domi kha kan si Pathian duhnak dah a tuah domi kha kan si bia kan hal ve hau cu pahnih karlak cun kan um peng zumtu cu ka chim pah lengmang kha kan karlak ah hin neutral timi mu karlak ti a um lo left or right lawng si ke le or lawng bak ka ka cho kan kai le cho kan kai chup kan chup kan tum karlak ah timi a um lo Pathian duhnak kan tuah si le Satan duhnak kha kan tuah lo Satan duhnak kan tuah si le Pathian duhnak kha kan tuah lo tinak khi si ko cu pahnih karlak um lengmang mi kha kan si cu le a fiang ko mi cu tu caan caan ah hika hmun ah Pathian thangṭhat ding in rat rat ding a si ko na tein a ra lomi vialte hna zong hi taktak ngai ahcun Pathian duhnak tuah nakin Satan duhnak kha a tuahmi kha an si kho men mi kha si ko. Cucu to Satan nih a kan duhpiak mi si cu Pathian duhnak hi hi Khrih ralkap hna nih an tuah khawh lonak ca ding a ti kha Satan nih ai zuam pengmi ai timh pengmi kha si cu. Cun kan lungthin kha zei si a kan doh i doh cu dohnak ah a hmanmi cu lih a si i kha lih kha kan i zumh si si ahcun zeitindah Pathian duhnak cu kan tuah khawh ti lai? Si ko lo maw? Ṭhek ṭhan te hna a hmaan ning te tuah timi cu Pathian duhnak sana tein a hmaan lomi tuah timi cu Satan duhnak si cu. Kha ṭhek ṭhan hna li hna kan tuah si si ah khan cun cu zei si Pathian Satan duhnak kha kan tuah cang tinak rak si cu. Kha kha Satan nih a kan duhpiakmi kha rak si. Cu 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 kha kha Pathian nih a kan duhpiaknak kha a rak si lem lo. Hi pahnih karlak ah um pengmi a um pengmi kan si caah hin Pathian biatak hi nitin tein fek tein kan i sawmh i fek tein kan i tlaih lo chung paoh cu Satan nih hin lih in a kan tuk peng lai i a donghnak ah cun kha lih kha kan i zumh lai i lih ah kan tlu lai i kanmah zong lih in kan nung ve ko lai. Cuti cun kanmah kan nunnak hmang in zeitindah Khrih nih sunparnak cu a co ti ne lai a co ti lai lo. Vawlei ah nun hnawhchan nei lomi bantukin kan si cang ko lai. Cuahcun biatak timi kha kan nunnak ah fek tein kan i tlaih hna ding kan i tlaih hna dingmi hi zumtu Khrih ralkap pakhat dirhmun in a biapi taktakmi kha si i Johan 14:6 chungah cun Khrih cu biatak a si. Khrih cu biatak a si i Cun Rom 13 11 14 ah kan hmuhmi cu kan hmuhmi cu Khrih kha i hruk u, Khrih kha i ei u tiah Cathiang nih a kan fial. Cun nitin tein khoika kan kalnak paoh ah Satan nih hin study tuah in Satan nih hin tuk in Satan nih rawhral ding in zulhdawi pengmi kan si ti hi a takin thei hna usih law cu chungin a luatmi cu chungin teinak a hmumi kan si khawhnak ca ding ah cun nitin tein biatak a simi Khrih kha fek tein kan i tlaih peng hau. Khalawng lawng ah khan nikhat hnu nikhat in teitu kan si peng ko lai. Zeitik hmanh ah philh kan nih cu minung cu voikhat voi hnih voi thum kan i zuam tikah a tlamtlin lo tikah a lungdong mi kan si na tein Satan cu zeitik hmanh ah a lungdong lo ti kha rak thei peng. A lawn mi caan zongah nangmah cungah hin a lungdong lo i vawlei na nun chung paoh cu zeitik hmanh ah na cungah hin a lungdong lai lo. Ai tim pengmi cu nangmah hrawh kha si lai i ai tim pengmi cu lih zumh kha nangmah nih lih na zumh dingmi kha ai tim pengmi kha si ko lai. Cu chungin luat na duh si si ah khan cun na taisawmh caah biatak kha fek tein i sawmh law teitu na si ko lai timi kha tuzan caan ah kan i hrawm khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi ca thluachuah na kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai. Thangṭhat thlanak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu Tuzaan a thawngṭha ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in live in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.